Mwancho muligereri nabo ibomo tegereri one nande nitkolinde ntegokoretera amangana maya kuruse nyagitari ya Nuga Best abange babiri bakoigwa Nuga Best na babiri twabiri tugutangasa singa kientambe igoro ya Nuga Best rero namwanga tigangike baka Nuga Best gaiga turamanya ngiye okorekana sinyagitari ya Nuga Best kobwa kokwana kuro radio rero nte tukwane kuro sinyagitari nyene eri tumanye nga nkiye kiga okorekana asinyagitari ya Nuga Best na soire ma Nuga Best tonyora abanyagitari ba Nuga Best tuligere chi machine chibaho kubana tuligere tumenium nabo igo tukwane nabaroire asenjera ya Mosende tonyore lichibu kamiri igoro y'inyagitari na bantu barumwe bagotegera banya go doubt rero tiganso egaiga bari Thomas na baro banyorenga kiyaye magnetic kirororo abaroire barororo ngakichi machine chigororokana alafu kuruga waibika na boko korege tambukero onye kogocha gusuku gwa kesimiro cha nyagitari gato soime tukwane n'abanyagitari eriyo tonyorenga lichibundiriye liga kurwa sinyagitari ya Nuga Best tote byanga bona samarita ngikyorukwa naboiga tote nkibona tokora lero yeso murarimbiya mono samarita ngoroko happiness mogotu ncheno mokorerinde kwenyagitari ya Nuga Best mono buna moko igutokonya gukwana kurwaria sembeo Nuga Best ni nyagitari na Nuga Best ni nyagitari kurwa sense ya South Korea mono Nuga Best ego konya maruira ali tokoroka chronic diseases na maruira ya igana ali achandita abantu baito bonse like 70% asa abantu baito Kosoko nyora abantu baito asechinka abantu batate barware te babire bari buya ayina ara maruire Nuga Best ego konya una mono high blood pressure, arthritis, diabetes, back pain problem na maruira anda mange okonyorara sabantu baito. Yeah. Okay, bono era unande no urutawas. No urutawas Nuga Best. Okay. Yeah. Nkiko ngorokire rero bono. Bono rero ntete nkoroki mono obokore rubuito bwensi buna bore ase nyagitari yeto ya Nuga Best. Okay. Mono murarito chake ni machine yeiga. Gore turachakira chi machine. Rero turachakira chi machine. Okay. Yeah. Utara chingorokia. Chi machine chinabere kingo chikwanira asa mutkamange no ino mwabere mu bucheresa. Na chiechi. Chi machine echina chiechi tali chinde chikarande to kabisete. Gosekero kende abantu bakwiranga gose ni machine okare ko bisume yaya. Ni machine okonyora bono kuna tobegete iga monto bunara irega ne intu no tokorete no tore. Igo mono morari chi machine na chiechi kuna tobangete. Alright, bono ngorokia ngo chi machine mwancho mo tigereri. Chi machine no chirega nanda abantu no barega iga bange. Aso ogota ko bubwena. Ngere sono chi machine nande ndocha baruire barororo asing ntinde go disturb mo no nabagende to bwene na bokongeresa ngoranga mono moraria to chake ne machine ye ntanga niga iga machine ye iga oyo no moroiro itora irega iga ne machine ekoroku N5 machine N5 eli mono ko igutogoteba machine ya nenepi asenya gitari yeito ya Nuga Best wetere machine ye iga ya N5 ngonyorole nga mono ngonyorole buna bono oligereri buyaga no mutu oyora nerora nera ngonyorole omonto mono abwato muchando bwebigoti atari konyara wonchoka gochia gose wonchoka gochia abwato muchando bwo mutu ko mwati abwato muchando bwa maiso abwato muchanda atari koigubuya okonyora mono ekero machine yegenderete gokorega asi one by one negenderete gotaborore mekieri ekogenda omutu ekogenda maiso ekogenda no ena matu kwanyoranga ekirenge kenene no koira ni coordination gochia so mutu oye obokoreri bwae bobubiya enamba ya kabere hono gatia bunara iriga ndobwate role ntangani ase ebigoti ya kabere nera nansa nero naboigo bune machine yerega bunabegeta magoroga ibererandira Iye machine bunaraire negendete kurambura igete kyo mugongo negendete kugwenia magoro igo ne binte binge gokora buna bono ngonyorora abantu babwate shida ye egete kyo mugongo asense moye kebweli kwanyora kero kende chingata chiasukire mekiterigo koira mangana buya go chinse mo chansoni kwanyora mono une machine yegendete gokora igasiga
emeki yunegenderete gutabururu. Okay. Kwanyora ng'a emeki ekoenda amaguru nse negenderete gutabururu. Amaguru akobimba chinsa nyinse agotwara amagandi ebintu bikomobeta kurwa amaguru nse eyunere egasi emashini yegokora. Bona enero N5. Enero N5 machine. N5. Okay. Moroire ndo chinarororo. Omoroire narororo. Yes. Nagenderete gwenjoy obogwenia ase chitaika chirito mwete. No nyari ko microphone yara tebanga kyaigwete. Nabo kumuboli nabago agototega kyaigwete. Nabago kwana. Buyoro maka. Mbia mono. Nga kyaigweta agugoro. Igana wanyugwete kugubeni mbogenderete. And a lot of improvements. Okay. All right. Machine ni wete neko kotaro move. One. Oroche change ke sagwa chitau. A lot of change. One. All right. Mbia mono. Tiga onyako genda no bwene tingo disturb. Mbia mono. Yes. Nabo congress muriro ngakiachite. Mono moraria enambe ntangani. Omoroiro yekera achete amatukali amatangani nabwate emechando mono emechando tokoroka nga nervous problem ekero konyora obwate emeki yao etari koiro obwererani buya korwa se emeki igekeire gochia se bimo by'omubiri. Okay. Mono bunagenderete konyago attend clinic kiaye at least intoroche improvement nero rero atare konyara gutira stairs buna rero lift yetare ngo na batira buya bakuika iguru. So with that obogweni mbogendererete. Right. In N5 to ndango se machine ya mwanchomo ligereria gusoma tegereri okisi FM rero nde noga best machine ya kima konya kubate bigore chi machine rero tiganche at least tumanye chi machine chire chichiga. Happiness ntebya ngayiga gutorewa. Bono gayiga muraria etorese machine ya kabere. Machine yeiga ne machine ekoroku emat. Ne mati ne machine eramong ne chi machine chanuga best. Okay. Ekere machine yeiga twayebekire iga buna omoroiro yaraire iga ne bwate liberera likorwa serio gorikorokwa nano diamondomanium. Ngaire na die yuko nyako. Amario gaya naraya iga buno omoroiro yaraire iga iga liberera ndiro. Ne liberera rie likorwa se elio gorikorokwa nano diamondomanium. Wetera iga buno omoroiro yaraira emashini eye ne bintu ebinge sane gokora. Titangani kabisa emashini yeye mat kokonyere abantu buna bono babwate omochando wa manyinga wa kaigoro. Okay. Omochando wa manyinga wa kaigoro buna bono konyora asa abantu baisaransite 10 kianda babwate omochando wa manyinga wa kaigoro. High blood pressure. Tokoroka high blood pressure. Okay. So mone mashini yeye iga gokonyere egente getangani gosibia manyinga asengenzo high blood pressure kogenda pamoja na manyinga ito unabwato bokoreria somubiri. Okonyora mbeye mumuntu abwate high cholesterol, high toxins sira somubiri kwanyora nga amanyinga karagotara somubiri ogo agosukwana obokoreri bono bwabo bobe kero bwabeire obobe kwanyora nga ebimombiro bitete gokoregasi bibwati manyinga. Kwanyora nga enkoro ya mentire chinguru gosuguma kwanyora ebiwango biri bya manyinga byachire iguru. Wetera igo emashini yekerara ireiga ekerenge kenene nokorusi bono obochafu buri bwichira sa manyinga ime. Okay. Kuna bona mafuta mangara sa manyinga obochafu buri bwichira sa manyinga. Wasoka wetere enjera yokogiramura. Enjera yokogende ya chenke no ene ya chenene erinde elio amanyinga itagusua. Okay. Ekera amanyinga agusuiro muralia kwanyora bono obokoreri bwawa so mubiri bono amanyinga ngotarare buya aika mpaka konya satari goika. Okay. Kwanyora no ene siororie likonye gokoira bono yaturire omotu olikonye okogwati bono oturire okorosa kuri konye okorosa asengenche bono amanyinga ngotarare buya. Okay. Bono okorosa kuri ngokobo enambende machine yeye gotokonya nekero konyora omuntu abwate omochando buna bono bwechinengo. Omochando bwechinengo tokoyoroka arthritis. Na arthritis buna bono
abantu abange baikire emyaka 60 gochigoro Yes. okonyora ebachandegete sana n'omochando oyo iga bwa arthritis gwetera igo bono ekerenge kanene buna emashini yakonyire gosibia amanyinga chiasidi chinyinge chiarura asa amanyinga ime amanyinga aya bono aimokiri obwoyo bori bokorwa ase eriogo ria nanodamontomanium na amanyinga abu nagotara akogenda ase chinengo chiaito naragochikoragere chinengo chiri chiang'ea gosoboka ekero chiang'eire gosoboka kwanyora ng'a ekerisi kerikire ase chinengo giachakire kwebiara rituko gochia ase erinde nenengo yao yachaka konyora obogweni buneganiri gwetera igo abokonyora ng'a high blood pressure yabwenire arthritis wanyorire obogwenia n'amaroire ande amange. Alright, biasana bono oyo igo moroire oregaiga ng'akie condition ya enket. Omoroire oyo oregaiga? Yes. Nabagototeima ng'a nabere omorari. Nyetiga tutei. Yes. Biore baba. Pia mono. Pole sana sinje nano gendete obogwenia. Ng'aki gwachite ng'aki gwete chenchinero. Nabiri buya rero nonye no kugenda nari kunyara igikubika omogongo amarikaya nari gwikumara no gwikumba onye nabuka bona rinkubuka ngujukogenda usike umugaso kung'aka natama naberanye nyumba nanywa maje uka paka morogoba nacha kuragira morogoba nandi narara muchando ino nabwate ngusuka ng'ansukasi nindi gisiko bebu nangutara ndi tinari gutara nkorora bono ukugenda kuri okonene nandi aliese nachaka gusukira naikaransiro nabona amenyete igo nanachagite gocha chiwikine ya kabere nigwetera ero ngusuete ndi buya buri none ndagira nachakire korosi nkuri nari korosi ndagira bia mono yes happiness kwiguru nakwandi naboko menta igoro yae togochigosikochia ase machine ng'ao mono moraria ekero omoroire buno yagocha ase obogweni bwaitu bwa Nuga Best ngonyora ore ng'a changamoto chirororo ase eng'encho namba entang'ani emiaka enamba ya kabere buna bono oboroire bokoro high blood pressure mono okonyora ekero bore ase omobere monto tari konyara gotara okora gasi yaye bune eganeiri ase eng'encho ya omoroso okoba ase omobere gwetera igo buna atumire mashini yeiga egento ekenene omobere ogusuire ebinto biri biare kogera amanyinga arosa aba bune erongori biaruro kwanyora ng'a amanyinga itagusuire nekera amanyinga itagusuire agotara buya omonto okogusua ekero kwagusuire bono nabo okonyara kwabusa nabo okonyara gokora kende nabo okonyara korugera noe n'abanto noe n'agakuma kao goka bono buna amomoto beteiga engeresa nge process yiga buna tubiri so number 1 na emashini yeiga ekero tokomotubaiga enga mono omoraria toinyore maega obobweni mbore abagusi babwate obuya sana omonto agaikamereire monta akorigia emete iga oburukani kabisa ebinto iga oyeka omonto ikamerera that steam bono wetera igo obobweni oboiga bwa Nuga Best nobobweni bonga bwachire bwekerero wetera chimashini echirose iri eriogo riria nanodamontomanium liberera ngoruriro ekero tokomokava kwanyora ng'a liberera riria rigoswa ase omobere erinde erio yaikera mpaka ebimo bime kabisa that's why tokomokava byachigoturubani noe noboroire bwoime kabisa ase bokebisete erinde eri kwanyora ng'a kogira moire omochando ori bwebisete ime obochafu ori bware komochando boroire bori bware komwati chinengo amanyinga atari gotara buya at least bwasokire gwetera enchera yokogiramora yamano tondi mashini ng'ao rende senchondo che birombi bigotomyokia na batosa ase mashini nde ng'ao bono emashini echiga chionsi iga echibwekaine echibwekaine chionsi nendo chabaroire mbaro chionsi abaroire mbaro chionsi echibwekaine eye egento agwetera nakio yagwetera noyo nakio agwetera ase obwango nachire gotirimboka nemat arafu chiri chionsi gochiari nechimashini chinene chia N5 machine N5 1 2 3 4 area mate na and the other one ne N4 machine N4 alafu area mwerio ne emat pia na ntobwate machine ya manual machine pia ntobwate machine ga umuraria this machine is good yekoro kwe T9 machine
T9 machine. Kero kende ngo igumore to goteba nga machine na ye belt. This machine ye belt nere machine to bwatenke. Takini egokore gasingia sana. Yes. This machine ye belt nkonyorore buna bono abasubati mono nakikegeretera. Nkonyorore buna bono monta gotwara omochando tokoroka nga omochando buoro iboro. Omochando buoro iboro. Okonyora nga ekero monta bwate that problem. Ndagete to demonstrate. What ane to demonstrate. Yeah. So, this belt number 1 nkonyorore twa mikono nje. Ekero toko babekera abo toko bekaiga na kwa musibire. So this enere belt ya 89 machine. Yes. Mono toko advice abantu abakebunantu. Asenge ncho murari number 1 omo abantu abaketo gwetera so many challenges. Abantu abakemono. Okay. Buno abantu babeire myaka emenge buno abangina etoko ba advice machine ye max. Lakini boneye ere rahisi sana gotumeka abantu barabake bunantu. Nande mona abantu abake bunantu togwetera so many challenges kuna bono asoro ibororo ito. Okay. Number 1 ngonyorore umuntu agotwara like fibroids. Namba ya kabere ovarian cyst. Kosekero kende gentongera gochanda ekegorie gekegoro kunga clamps tinkegeto. So with that a belt ye toko ba advice to tebe bunayo murari gwachire gusema mo mino chire. Nabatoko mu advice agorera abana abake. Asengenje bina bye bintu mono konyora abana abage bagokoraki bagwetera. Igo kwanyora nga ekara to sibete iga mutwarere riberera. Ekere gutwara riberera erikorwa seri ogoria nano diamondomanium. Igo no drema. Chintedere chino chira amalio ga yanwara. Nabo to chirora. So with that yes. Malio ga yanara ya. Okay. Hono with that ekero monta sibete machine ye totebu na riri twasibete iga erioga rigo soa wethera that fine friendly hit. Okay. Wethera riberera riri ekero rigo soa so mubere kwanyora nga number 1 yakonyire go balance egento tokoroka nga hormones asomos fat. Okay. Number 2 yakonyire gosansa morana tinyama ziri tukomera se oro ibororo ito chitagana irikobo. Okay. Number ya kabere ya nyorire omochando litokoroka nga ovarian cyst. Yakonyire korusi buchafu buri bako bali akonyora nga asamagena ali itu buchafu ngwa accumulate borororo asengenchi ya umono imbalance. Okay. With that kwanyora nga a belt ye mono nero to advice abantu abake batumie enambende ngonyororo muraria omonto abwate shida ya spine for example. Okay. Spine problem na gwambekeire iga. So with the spine problem bono yabwatire spine na bako demonstrate kurumayo yabwatire omugongo. Okay. Omugongo oyo naboko nyoranga number 1 chingate chigosuka chiatorere meki chinyama chiachwereka. Okay. Bonekera to begete machine ye. Bono mbekirete iga. Yes. Chinyama chiri chiachweregete that fine friend hitekerego soa ego chikogera chinyama chiri chiasubuka number 1. Number 2 chiachigokonya those nerves konya chitorire chiataboboka coordination yairana kuna bona abantu abakokonyoranga ekero mugongo twarire problem chingata chiasukire chi affect the nerves okonyora mono egento gegwa affect chinguru chao choboga ke chikoira nasi. Okay. Bonekera to akore alignment of the spine smoothness of nerves ye belt ya tokonya ya taborora emekieri at least coordination yairana. Chinsemo chansoni na gutia magoronzi. Wanu nande yonya na bwatu pochando chinsemo chansoni. Bono ko joranga that treatment yekerege enderete nechi machine chiri chinene chiarambo iregete kyo mogongo neye yataboroire meki chinyama chiasobokire amangana ababuya. Kakingani ngaki. Mono okonyoranga kobwati chingata chiao nirenga chisugete na mbeyemo nabo konyora asensemo ya lumbe to bwate chingata isana. Okay. Agire kwanyora omonto nari chigosuka chionspi. Mondo nari gosuka yem.
nare gusuka ibere gusisatu, so it depends ne chingata irenga chikorete ki chisugete. Okay. Yeah. Ya sana asege songo akiguru A disc. Yeah. Chingata Cho mugongo. So backbone. Ndobwate ase spine ndobwate gento tokoroka disc. Number 2 ndobwate gento tokoroka nerves. Ndobwate vertebral bones na ndobwate muscles. Ya sana 89 nero pone yeto eye korokwa eye koroku NM90 yes. This one is NM90. Okay. Nuga best belt. So with that eyanero nabego kolega sibune belt ende yonsi. Nabego kolega sibune. Okay. Lakini chonsi echiko kolega seye. Yamono nandenki next yoko ngorokima senjole nonde ma bategere bamanyanga nonde nuga best mekima. Bana mono nandege ntondaga niko kuoroki is all about Tomenium tablets. Tomenium. It's in the Tomenium, by the way. Yeah. And okay, Tara Ngorkino Tomenium. Dibagando sendira kabisa and no chava tumbara bange kwe. Dibageri gono mogo chamara. Kono mono enambe tangani omoraria. Dibageri authority asengenso enambe tangani yokoro kereria abaroire baito ningi togokora. Titanga ningo chabare twababundisa inki nuga best inki chimashini cheto chigokora ngayobo wenyo boborwete koru and then baenda ku experience e machine yenganki egokora nande koruga abu ekero murira abu enigo kabisa airanire gaiga komobundisa tore na kiabwenete komenya asenginchi ya lifestyle. All right. Yeah. Yes, dete ongire se Tomenium. Okay, thank you. Tomenium machine totra kwanira chi machine neti nyinge tire ndobwate machine ye manual machine ndobwate machine ya E5 ndobwate machine ya N4 echichonse neti machine koko gani chonse na bongo kuoro nechirora chiriya ko batebina chechi. Okay. Nagokora cervical part eyakora thoracic eyakora rumba kone machine yenyebeke on Gora muri movement yego korekana ase chirora chiri. Obune koimoga igo. Une koimoga igo bono bwatega ayo moraria. Yes. Obwatega yarugura. Igora. Eyegente gukora gukorera alignment ensemo ya cervical part. Eyegatia yakora ensemo ya thoracic. Okay. Arafu yakora rumba. Yaji kubwata ko chige nyankurukuru inse. Manya umugongo itugobaganire mara gatatu. No mugongo ibono ore machine yebune pimire igepimire muno mugongo mwanya bantu obwenerete koba. Yes. Nakiye kugera nuga besi egoshugulikira egetekio mugongo ikere oboruso bwo mubiri. Yes. No emeki yonsi pierete kurwa sigetekio mugongo ikagenda amagoko ikagenda amaguru ikagenda umutwe nonyene nuroni sikutara buya. Rasi moshugulikira mugongo nere daracha. Ngakiye kumwate. Eye kuruko N5. Genkira. Ene na marioga na no diamond. Kerobe geta maguru biberera riko so asa maguru. Naga koboko kwa bero ena no diamond. Naga yo koboko konde. Arabu chirole chiro chinchiro seria marioga ari na no diamond Tomenium. Kama machine ya gari sema angargia. Ene controller ye machine. Bona ene reko mogo ko manage riko. Nera togo finya twabeka on ekere machine yego chaka yagendera nande bune gukora njoke kulimi. Okay. Era automatic. This automatic machine, yeah. All right. Yeah. Yes san. Yes san. Abu twakorere ese machine ya N5. Twakorere gore muroiro rengese machine eri yarugura nero N5. 95 erine mati. Neye 95. 95. Ezi chionsi no automatic 94. Okay, N4. Yamana, ndeto so imeturara nano diamond. Nano diamond Tomenium. Okay. Sawa. Asa Marieta nkuru kwesta mwakanyariki. Director ya Nuga Best. Yes. Hase mensa yane. Ntubegeta mariogo aya tukuruka nano diamond Tomenium. Nano diamond naraya. Nano diamond Tomenium narayo moralia. Na marioga ya garo sirio mochuga na marioga 5. Yes. Na marioga aya nararo seiri chimashini cha Nuga Best. Lakini bona hexagon ya naro tukubeka aseta mosiaito. Okay. Ngo igumore togotebanga nano diamond tukubeketa mosi metwanywa machoka. Nano diamond yeye gero siri hexagon odibaransieti kurwa sari aro siri kurwa se machine na yo kunywera manchi. Igenda marioga ya gukora
etamosi nabo twale etamosi buneye ne tamosi echuma twabeka ime twaberia manje twaumora omora ari morigereria ne yogosomeri no ninje yana ne bwate tomenia muma tari morwaire gwe kogotumia tomenia nanda yana ara mange bobe okay bone genta chintetere chiko kore gente getangani amarioga yana no diamond tomenium nko balance yale omoni cia somubiri ekero omuntu kunya kunywa machi aye konyorone kobwate omoni cia balance ti nko balance yale kento kenda amarioga ya gukora kobekare minerals chiri omubiri itoganeti muna chiabo calcium potassium iron zinc phosphorus no to gochinyora wetera marioga ya ana no diamond tomenium marioga ya ngokonyale gosibia manyinga no botari kwa manyinga aso omubiri bwo muntu ekero kunya kunywa manchi atomenium muntu naro rigireti nandi naro tegererete uko imagine nara manene iga ngakinko koranyu bakaikenda bona marioga ya omoraria amarioga ya tukunya umureta musime na koroketa musiane ne yo gosomeri ne yane bona na macho kankunya kunyu amante agingokora nandi nabeka yande bona mostiri ekero umuntu abwate mechando nono butari obuya chiasiri kire chinyinga sa manyinga abwate mechando ye chialisa erioge ryo kunywa mancha aye okonyora alisa ya bwenire no ya very chronic koerare marioga ya tari koera ni garose tibwe omontanya gokorera obusabi asomobere na komobweni emechando eri abwate oborendi bona amayo koruborendi asomobere oye ngakite yonguru chikwira chia kare ndo cho update korengana buno morwaire twamororire komu advice toleke gwanga bwenete gutwara ogendera kunya gutumia oigo edosi nero bona nanda marioga ya garose tibu chronic diseases ama lifestyle diseases anya gokorero service yo mubere kera bwenire igo bono ebaroseti expiry date teyo na chemical ndete ye eroseria sa marioga ya na marioga ya tabwati side effect yende yonse yesana mwancho mo tegereri nabwo murigere dero ndo obisia nuko best kara cameraman yane gwetaga nuko best obisia na bere yesana chikare ndaga chibicha koraga ne Amusa utikarea 2019 2018 2019 Bien mano. Ona boro chaba begete chi koerende bintebio goichi akibono toko biro gachi bya masakara ito begete biko chitai ine training to alenge South Korea. Yes san. Nga ibono tomenia mwere nchenkonyo. Tomenium to begere ngo tomenium anya ko yurande gendo kende ntagote yo morali. Abantu mbale pachande gete ne mechando yenda alisasi ya chandire ngakientambe. Nere bona abantu abuna bawucha tobae tomenium tablets ama nano diamond tomenium babe bagotumia babwenye mechando yenda nabantu mbali bagwate mechando okoresana tukoroga constipation kintatere jina bakwira banywera maji enda yabebe biya taitesi niebe buronge sengenja marioga opusiale metabolism Monto naro kuligeretie online bono talia se radio maybe sengi to post rese metandao watu moroirenka utaite akwa yetu menium na boiga morete se chimashini ngakinga ako konyora ukona na ino bono asobo bweni bweito chinamba cheito nchirororo na chichintaete kuba manyinga igotora magacho butawas pirongo neria kabere ne namba yaito nigere 07 84 95 57 17 07 84 95 57 17 eyende nigere 07 05 86 00 53 07 05 86 00 53 echine chinamba cheito moraria ekero omuntu aganeti obokonyi agwaka twamokonye birengererie nande nakiara ale tumurwaire anyare goika gusonye ta kunyara goika nakia kunyara goikero monye na tomokonyi ona ngonya konyuga ntomenia mungo bona ntomenia mwenda ndasiba koranje karasiba tomenia mumonto ndo kwensi okotumia chinga kechi tomenyete
nuga base neta kere kero yomo agani konyetwara asenka osanyore tinde taraga gutumia okoro busabi bwo mubere machine chigawe gana bo chikona nabo kugore machine ya nuga base gutumia se family mwesi oyo no munyagitari ase family yaino okay nane by the way mwancho motegereri nabo gomurigeria nyogotete gwakana direct ndoche agent number nera lakini okerwa aggressive ndo tararigereri tayari nimbegete apeli abondoche ngakiro mutaramboli nabekerwa belt yaria nande happiness na nyeresera gona ndo chinonyebegete ga kwanyaro riego rukunge T9 tiga ngonjore ga narimoranyoro byanga nere rigwasi bene T9 by the way T9 yego kolega si nyinge sana abantu mbara konyora maboka bimbete athletic se chandete okay kero monta bimbete amaboko na bakubeka maigurigere yo moraria amaryoga naro amaryoga yabone kerarega amaboko yo begete meyo usabantu bari amaboko akonyegeri bwago sogiga yega bokori wale smoothness obunabu sigwetere peltie como konyere useboki omubere kendo kende machine yego kora abantu bari tubate mechando yenda abana chinyaroka nkoro mubale mono monekera baguchiruke omoni sieta balance tibakoroka ngachinke geto periods time kero moye bakoenda bageni bari baboruche yes kone machine yekere senka nawe okonya abana bachinyaroka okay nona abantu bari bwata morere chinsoni aboko beko isaransire naboko beko nyetia maguru gati ego konya mangana na prostate enlargement ego konya mangana cervical cancer ego konya mangana UTI ego bane machine ye bitone binge kubwenya pando bwate mechando bachandegete gali batamanyiti isiko tokanga omonto nare kero ikira matukae uno mwana munyaruka gusera no mu sibati engaki iyo katete gocha ko kurwaligwa gukorera maintenance asingaki goste na bagocha n'abasubati mbare bakore family planning umuntu cyabo kitaparanse baganiri gotubugori umusigo basinyire ko bugori umusigo nabo bagocha bagori cindata cyana no diamond tomenia ne beriti ebesibere banyore barukiru mama okay abange be barukiru aba basacha mbare ebona konyoranga singuru chuboga kachia keire n'ibintu binde bune byo konyoranga na baragu arochenga abantu bumwe bwaye bwete bona abantu bari omuga kori chinguru chiarire manya te hori chinyobte pakikon omokino ole tokoroka nga peripheral nerve no nindochega peripheral nerve torokia ona peripheral nerve ye yegwate tokurwa sesemo ya rumba na inyora nga omogongo nabateinero oburoso bw'omubere esigino gegotomukurwa sobongo kotia chisamo cheto cy'umubere bona esigino nagegotomunga mondo nabwena tagokora egasigete lakini bone gasiego ikaga singe umuntu omugongo bwatanete ga ngurunti yo chikoenda uchumbe guchigaiga umuntu akore ngento kebwena tagokorekana lakini bone umuntu yagocha twacha mustati omugongo coordination yairana kere yairanire aso omubere bw'omuntu nere orokwa mbiyale orusia makombe nyasigo ruburu gisiaga cyo gachiali orusia makombe arali enyasigo asa asungire igambare bachire makombari nyasingoro ba rusiri ba abange twashugurike inyura igangekero umuntu agwate problem yesukali manyi ngatali butali buri bya manyi ngatali masafi tali kwena nandagira gutie bimbo byeto by'omubere tasi machingu cyo boga kachira nense nebo mongine na twakingo sirere bionsi nko ira nitore onaregura abantu bagotanga mongine okendire ene twakingo ira nere okay ona na bago jump start nanda chago tware hamwe riyo mugaka bona okay nakuwa sawa ya sana machine nere motarangarokia ya maguru eri E5 yogo veka maguru maybe asomota maguru abunonte tumongire E5 oereseru ninkasikia gukora tiga mongiro maikera no tianda sibana na diamond kara sibana na diamond thank you bona tore eru mwende obubwene asa baroire baitu bagenderete konyora treatment buna nabatei obubweni nabo bagenderete iga buna tubabegete iga obubweni bagenderete bono mono buna bono mama oyo nagenderete obubweni iga eye ne machine eri ya chengeni mbwaye bwate korwa omochakano eye ne machine engeni yacha ne machine ekoroku E5 machine eye iga ya E5 noche buna atachete iga bono machine ye bunata chitega ngonyorore number 1 muntu naro gotwara amagora ko mwatia namba ya kabere amagora ko bimba chimbongya namba ya gatatu okonyore bintu bune mesumari biko mobeta korunse enambende
okonyora buna atachiteiga bone yeiga buna atachiteiga ninyi wethe bune machine yako kolegas okay ase ng'enche komonyegeria at least amanyi ngari atari gutara buya kugenda amagura kwama manyi ngari at least atabururwa enambende nkonyora ore ririo omonto agotwara amagandi bono okonyora amagura akobimba magandi arororo chisindani chikomobeta korunse noe na amagura atari gutara buya eye ne machine engiya sana yacha maega egokonye ebinto buna ebio konyora omonto abwate gose na emechando ya nerves magora agochigotara ogwa magora agochikobeka steps osinyugwaka steps kwarorire bono nere machine egotokonya erinde erio kwanyora ng'a amagora ao ataboroirwe okay achakire gokora egasi buna eganeiga kinki kimobegeta bono iga eye ne machine endenke ya mwabe machine eye ya E5 ngonyora ore ng'a enyama egokobwata buna enyama ebarimo kwarorire kwanyora machine ebuna ebekire iga kokonyere gutaburira echinyama cheito emeki yaito ya relax buya kwanyora ng'a bono at least amagora ito kokora ari egasi buna eganeire alright bono machine eye mwina epartnerera na gaiga satachite mwina nkike gotoko bono ngoigwore togokwana nano diamondomanium kwethera ego buna oroche aya na mario gabangira ribono monto ako tachase machine yeiga yes nibwate riberera kuna igo murario igo iga onkunete liberera ndira kwe nibwate riberera bone kere bwate riberereri ngotokonya rire mono amagura ito erinde eri okonyora bagura bwate oboching'inini amagura bwate amagandi riberera riri muna rigosoa erigosansamurana manyinga ito erinde eri atara buya obochafu bori bwichira amaguru onse wasansamukana boirana bwenda chinyigo bwasibigu bwasoke yachenge gose yachene ekinki abwate kobuka boneke ene machine ende ya mwabe machine ya E5 machine ye iga ekero okobwata iga noena na bokobwata okay buna iga pembaze iga so machine mostly nkonyora abantu babwate buna bono muchando o nerves kwarorire so nerves nkonyora omonto agochikobwata egento kiao omonto agochikorika gochiaria kwarorire omonto kero kende abwata amagandi baigure so ina stimulate nerves with that kwanyora ng'a emeki eri erwetae gocha amagoko yabere active ekero yabere active at least omonto bono nabakonyara kobwata nabakonyara gukama eyi nere emechando emenke amagandi arichire amagoko emeki etari konyara omonto narobwate none ng'ombe tari konyara gukama ocho omonto rikagokama gochia egepira okama gocha mono kwarore okoboko gotabwati obokoreri bore obuya ase eng'encho ya nervous problem buna bono omonto ogotwara stroke onyora ore okoboko gochikwa ebisai atari kobwata noe nkende so this machine is the best yatokonya kwanyora ng'a okoboko kori kwarambokire bono nabakobwata kende nabagokama ebinto buna ebi mong'ina tiganda nkwane no mong'ina anto inga kiaigwete mong'ina biore ng'aki uigwete gobwenia nkona gutumukandi nabwata amagandi buna naranchandite yes tari kumanya kobwata kende gusinyuka kogenda lakini muna nachaka gochani ngendete gutwara obogwenia ng'aki gwete machine ikuru amagoro onse machine yana benyigwete kana kona kunyumukereri iguru nyigwete kona kombata buya igase emechando eyi nyigwete buya echenchi nero gesa gwachita change nero kego lakini eye sende ndero naikeria kabere kero ngocha kuna gocha nabonye genete nyasaye ngokonyari ng'aki gwete gase machine obegete gekuga machine eye neri berera igono igwete ng'a nkombatire buya ninyigwete buya ngosabira chenchi nyasaye okonya sobogwene bwawe bia mono ndoche mong'ina goswet sana so number 1 umuraria riberera riri kurwa stomenium ario mochakano nagotebi ng'a ekero riberera riri riasoire ase omobere ntobwate eriogo ria gatatu rikoroku L1 gwetera eriogo ria nano diamondomanium rirosire na mariogo arenga 5 ntobwate tourmaline tobwate germanium L1 volcanic na nano diamondomanium gwetera igo ntobwate eriogo rikoroku L1
ekero wetera that fine fredilia soira somobere eriogo rina riri gokonya kurusi buchafu bundi bwensi asomobere wetera bono kugira mura kwagira mura bad cholesterol toxins uric acid chichira samba nyinga ime chiasoka wetera njireri okugira mura bono wetera okugira mura okoiga omubere okuguswa borororo monto konyora nga akwebona kingo korangira muri so with that ekera gwatumire chi machine cha Nuga Best neriogo ririria nano diamondomanium biakonyanire bono buchafu burio bogosoka buya wetire njira yokugira mura onde nabara aende achenke eyu nenjira yemo yogosibia manyinga onde nabara aende achene neyu nenjira ende yogosibia manyinga elinde likwanyora nga omubere ogo guswire negente kiya kabisa ase emebere yaito emebere guswe amanyinga atare buya oira ni coordination ebimu bieto bikolegas ando chengamba bekera machiga usene bono gwetera igo eline eriogo ria nano diamondomanium tobegete nekero tobegete eriogo ria nano diamondomanium after the service akoliro obobwenia onyo bono buna bono mongino yoga gukura chitaeka chiria irega iga chitaeka 45 ngororo uri gakwegwa eriogoga nekera iru eriogo eri at least biakonyana obobweni bwagenderera kagoikaka ogendera neriogo riri riaeto mwete at least kwanyoranga ebimo biaye bigendete konyora obobweni kunigani anindo chingaba nyagitari mbagenete konya gusunguka asenga nchoko rigereria baroire abanyagitari mbagendete konya kurigereria baroire boito asenga ncho onde naro okogania koleruga onde naro okogania koleruga that's why tokobateinga abanyagitari nabange bare Nuga Best ndobwate madam director kuongoza abanyagitari aba bonse elinde elio abaroire baito amangana ari togokwana ase radio gose TV banyarorega narari togokwana wachi machine chibaro nchiritwa express chi machine chibono machine era tofauti yake nera ntete ngotebi machine nera mata engiya sana machine nera machine yeye biyoroma biyoman okay machine yeye iga ni machine ekorogu N4 machine whereby umuriro bunara irega nagendere tobogweni bunara irega ndoye igorire tega negenderere tegas rochere 71 yes ene temperature na iga negenderere tegas bono machine yeye iga utamanye tubune gukora gas na bora akage ngara ire bosa lakini negenderere tegas origere bono umuriro yo iga na baigwete buya sana nagenderete kuramburwa omogongo ebigoti onyembiri gukora gas buya diagatia mogongo nse gochia magoro nse mate magoro ako mwati nini ebi byonse nagenda okumvekere microphone ile igwa tutainga keigwete tutaina keigwete biole bia mono nga keigweta gwese machine ya N4 machine ya N4 yenero gugweni kamiri ikiagere kerobwa tobo kongwa si spine yenere konyorosa none chidisk ekere chia chiroboge kaya chirongei kera gwachitega igana bono ya kigwete tobauti nero nene mono kiagera kera na chitano no kana na ari gutara buya igo lakini bono mbuyande matukaringa kwa berirawo inche na bwenete gutatiga bono ngoche service muna bono nacha ukubwena ni mbwenete bono gocha nacha service muna gariende yonche kere ya kiri kilomita kia iki nyinge egocha service kilomita gete nandi kuira ndiro ukorwe service all right bantu bali nkaba gotegererete maybe tro chingwa chito bwenia nandi bono konya gochore service nkira batei yango batebi ng'abantu tibana gochandika tibagenda bakonya kubarwa emegongo machine nere ekiagere machine ene bwate rollers chikonyorosa chidisk na kire gento buno rege gonchigenda tukunya gote gochigota korkorunse rumba chiagenda saviko paka wana chikonyorosa omubiro obuya emyaka ngo bwate emyaka bono egambwate 58 yamono chinguru cyo wakaigo wona njembu yande biole na bwate machine T20 motaya odege bwate T20 nero mbwateka nero ngotumika eyenta bwate nero ngocha nacha bakorere gasia biamono happiness menta kendi yon sto kora grow wakorere igoro ko mwaka eresira buna bono
Muroiro itaeresire igo lakini tai muroiro bwenire service yare mono agoche service ase ng'encho tokoba advice buna bona abwate machine ye T20 asenka machine ye T20 nere machine ye T20 ne machine ya cha latest origereri gatia diesel nano diamond tomaniums tibekire monege kogera tibekire gatigati kogenda na ase ng'incho yegete kio mogongo no kire gatigati kogenda mono no yegete kio mogongo gekumia mono bono kuna mario ga yabekire iga gwetera riberera rigo swasa omobere riatokonya bono enere machine mogeni itabwata ase enka yaye bono ekera gotumia machine eye gotumiare omong'ina oye ngotumiare abana ngotumia bare noe na abamate nabairi bonsi ngotumia bare nagegora togotebe emachine ya Nuga Best teri yo moroire bweka ere ya bantu bonsi babweni nande ba prevent buyamboli nande ndochega bochene buli mu kwana kiro muntu na babigete ebitamba byaye buya aligentete bono wetera igo buna gotumia machine ye T20 agochiocha once a month for the big machine okoreru alignment of the spine bona agotumia dira sana koraiga korai saransa ego una encarastega bana buno go saransa iga number 1 ngo basaransi tore na mentangani ngo konya tore buna bono ngo iguro muchando nore tokuroka nga prostate enlargement prostate ya chandira abantu abange ekegori egeke gochaka buna bono yaira na maega seng'encho ya lifestyle gochaka emyaka 45 bonekero omoroiro itaraira ngomusaransi tore for like 10 minutes kotanga na kuwenya ebinto birenga bibere onya konya yachakire gocha mono konyora ng'a prostate eri kogarea ase ng'encho ye hormone ekoye control egoti yaenda underground ekoroku testosterone hormone ekero yachire underground bono chinyama chiri chiachaka kubimba chiagenda obande chiaticha enchera ya mache bono ekero tokumusaransiga unasaransiga oigwete buya riberera riri buna rigosoa erigokonya gotaburura that hormone erinde erio ebe active eribone nga abasigari bakorenda chimbebe abaibimba koraki basoa with that buna that hormone ekoba active yachi gokonya those prostate glands at least cheinyora egasiane nirambwenete gukora number 2 ntobwate muchando kurokunga hemorrhoids aliase achene nego sokera ngonyoro ora seng'incho muntu akogende yache nkong'u for long period of time kwame yakonyora ng'a okogenda kori yache nkong'u rituko gochia serinde chinyama chiri chiabimba gocha siko gwetera igo mono na kituko basaranseri erinde ririberera riri achigokonya enyama eri yabimbuka yanya kwera ngora baka kwanyora yakorireki yaerire enambende tokogera ntotiga abang'ina maega omochando tokoroka ng'a infections aso muchando bwa yes abasubati kwanyora ng'a ase ng'encho chinsemo chito chansoni okonyora chire very sensitive naboko genda nonyengo chigwekonya kwanyora ng'a ondo oruro obwato muchando ori oso asoro takoreteki utamanyeti wetera igo buna togotumie machine yeye noeni ntungo saransera tore wetera riberera rimuna rigosoa riachigokonya goita chi infection chiri at least kwanyora ng'a kwabeire buya igo ne bintu ebinge machine ya Nuga Best ego mwante ina encarastega yachinsemo chansoni mbiangonya bana ego no isaransete igo obo bweni mbogendererete biamono abaroire nyasati anyako basenia mugende ko bwena waronge mwachumo ligereria twasomera mange kurwa asaiga ndagete bantu korera obisi karato ikirobisi batate ibinte biganga kibigotoka onye gotete kugura nye gotete gocha senya gitari ya Nuga Best ngakyogo ichagaiga ngaki okwenyoraga nandi nabigotoka ngano bwato muroire abantu bali bagotoligereri online nabakonyora ngano bwato muroire nka
either mongina either bamino mwatemire kobaira chinyagitari ao basinyiru igona bagocha abantu bonsi mono bari baigure riogi eliga nabo konyora nga umoirio na karase getochande gete obwate umuchando kero kenda manyinga gwaka igoro muchando bwechinenga atari konyara gutara muchando bwo mogongo atari konyara kuimoka agende noene kanisa no enande gikwa igure riogieli kwari igure gosenkorwa asabarari baito Kisi FM imokerera igoro rigyo bobweni omorari etogoteba naki gutanga mbuya kubwa kuweni asengenche kero muntu agochaka kuweni ago spend more kubwariria achakire tange igombuya omuntu achiche mapema anyora uweni mapema nalino eno muchando uri okwera mapema. Okay. Biamon. Yabona umwanchiwa motegereri naona alenge chinsemo chia Nuga Best. Nkolenginga koigwerera ibieka kurwa senka yao eki na rodire senseme gachi machine chonsi pina chioro kiriga abaroire na kwane na bravo wana nayo korege tambo kerogyoka kyo chabaka Nuga Best go sa kesimbi go chinyagitari namba esi today namba esi 0784 95 5717 0784 95 5717 Nuga Best gutanga mbuya kubwa kuweni. Biya bwana. Madam Director. Biya bwana. Karibu sana. Yes, anache tena tare ma abanyagitari bago nayo munyene mwangire sirekere gento nakere kwa ndi nabaroire. Karibu sana. Nabwo naligere kire gento neki machine ime Nuga Best. Bono esingi tochi ukora. Tagete nko ali bagabuna director sinje na ndo bisi aiga. Bono nayo gotokorera asaba ligere nabo bategereri baito lio osama pingi kitwacha kikirege ntuna kera na okwa lingi muna tuetanande nkira bia mono sana barali ba minto ko Kisi FM yo minto Magnite ne biateko na my friend igari aendeta kunya kubwate mitambo bia bia mona so goikanago kire kubarora litukoria rero mwabere mugo tutangase myaka itari meke ebere iga gwitani guchigoro lakini mwanya goika mwatekirie step tiganya saba konya bia mona saba minta bategera Kisi FM engrero litukuria rero ndiro moko bamanyinga ebiate kombieka Kisi FM ingeka Nuga Best nabo igo litereka no riare nge buna gukwana live iga no are no toro bisinera twaetire ukwanire na barwaire kogenderera abandi barule testimony no embaro bagokire bia mono tiganya saba seni bategera ba minto bari moto tegerete mwabere moko tegerenga kientambe ndabasabe munyare goteki gitambukire mucho bogweni bwa Nuga Best anene nkoberesa tole nga Nuga Best we offer free service kuboro to me award by the way forward kero montago cha Nuga Best gutangaza tole nkuguchore na 6500 lakini yakero konyoro muntu tabu atiera ini ntu anya koira ni ritereka ntu anya koira ni murwairo nde bwensi komweresa tole the way forward nseme ya rugurase mwaka bwatiro muchakano we offer free service nense melia moino nereli baguchiba menterani obobweni asengenche machine nerikete monda atumie chi machine satopakainye aseri tuko for the great effect of change ekero muntu tagetonyore change bwango onyoro munyagitari asenka ngoya ndori chi process chionsi ekero konyora tubwati bese ngukobeka tore ya free kwanya go test nero nko effect yere utatigeri mbwange gukora nakiye kobera mwarra enseme yarugura abantu bande baro nensemelia moino baro ekero bono umuntu oli ominto motegereri ontegererete we offer free service Nuga Best na free service yes tokonyenanira no konyore machine okogora wachi gutumia senka ne family yao yonsi Nuga Best we offer free service ndobwate nsemo yendo gwakana nakiye kobera tukubatangasire kero gocho bobweni ogocha na 6000 ekero nyore chintatere chirichiana no Diamond Tomenium chioko gendererio bobweni asenka onya tobwati na butoko free service kwera na gochika twa gupanga naki ogochikonyora chintatere echi kwa menderanio bobweni bonde ensemerio gwakana kwa nyoro bobweni bwangu basengenje bobweni bwa Nuga Best mbobwati obatosi temo gutumia chi machine chinyinga aseri tuko nalio konyore chenchi bwangu uno ko bwana bwangu na boigo ntwanya chi machine abantu bali goro so 6500 tiga chi muntu akonyoro bekwe machine goro na nina kirege oye buna maliogo na consultation ntori go chachi Nuga Best yaya muntu nale mibyo kotigerete ko chinsemo chesko online na chinsemo wato muroireka na nini utete como sponsor ebi atinya gitari gaiga yes akiyo komote ento ndamuganeri
tigamurigeri 6500 areta omorwaire na nuga paste igeko bweni mechandende yonsi erase omubere bw'omonto mono amarwaire aya twokonyora omonto akobekwa under medication more than 6 months tokoroga chronic diseases gose lifestyle diseases eine eregasi nuga paste egoshugulikera kobweni amarwaire ari asinyire chinyagitari naro nuga paste ekobweni ana rora abantu b'emyaka emenene igono bikunyalikana onyo gwatengina koro anti na abayibori abako sponsor bonsi nabo bako basponsor bacho obobweni nuga paste ekobweni gochakera omwana emitienyi sitamba ko monto omogwatu abana nabange basiekere chinyomba makinite babwate cerebral palsy igento babwenete kumanya egasi ya nuga paste nogochamu start central nervous system eyanse gokora egasi coordination yeirane omwana oria aisaranse atware balance aso omubere irane coordination yeirane abo omwana burungi ike bigotia kunya kuruta guchie kando gusagusinyi gutara ararete inse buno mosigo neri mwanya orwasi nini mbale bagocheke mambi barengo abana abange paso ekorangeri no ntata baende stages moninere eredomant aso omwana orio gwate cerebral palsy atarirete keranyore tu tarirete korera koria koinira chikore cell membrane oxygen yawe ininga sama achikoenda obongo yakirietie stage erioko yogokina bono mwana orita bwati ibonero nuko pesi kuira aso sama poboroire obobweni abo nuko pesi ngakimo kuboka obobweni abo gotumeka mariogo alisi bono obobweni bwa nuko pesi ono obobweni bwekerero gwachire bogotumia chi machine wetereriogo dianano diamond tomenium no wocha kikwarenge ali chinsemo chia Korea obobweni bwaito nigo bwachakerete chinsemo chiri chia South Korea ngino munyagitari arware tubureri bwa mauga paka mubweni na mario ga kawaida mamu mwabo tabwena akatekie getambo kere gokora research akanyora mario ga naro aichi aina isano na batebi nano diamond tomenium bakaroserie machine akabweneri mamu mwabo bonekera bweni mamu mwabo akagoka akanyora buna chandegete agadi baisi mwana oyo akarasio bobweni bwechi machine kogacha ensemo yaito ya Kenya 2002 naliba chagete South Korea 2012 narigete Nairobi obanuga pesi ere worldwide nonyembali ba mintu mantegerete babwate chitangutangu bagosiereri nuga pesi twakonyira abantu abange ntu abanyene twachire paka South Korea 2018 twachete na 2019 nuga pesi ekero gwaikire South Korea egento okora abeku getangani okwende pafu kwa ebwe t-shirt ne Kenyansa kwabeku obwenwa nuga pesi kwa makwa ebwendagera yani minute ngomoro bwensi kwa bwate bwendega rasi maura esibi oende machine all relax mind na tension yeri endege oruseri omayako ebwendagira aso isaranse to bisi ntomenium nano diamond tomenium gero seri kerogororo ningakire chibijechi ekero ranyore time no iche nkuoroki ekero isaranse to bisi South Korea una kero seri amarioga ya nano diamond bune ni 5 ebekire room ogotumia otararara igobana nuga pesi ono bweni bwekerero bogokonya muntu onde bwensi pora yokoragira indagire simekere koruliro no twarusirie mechande mingi ande wate banga chi machine china umuntu akura agenda na chiro chinka machine ya nuga pesi gero siri etumeka senka ekonya abantu bonsi bari barwarete babwene abatarwarete bakorere service omubere yani gutanga mbuya kubwako bwene lakini natoregera gutwara chibasi cyo kubura nabo na kunya gucho bwene bwaitu sengenjo naenda tukuragira kira rituko muntu tanya gutenena nonyene gari makinai kwendere chikilomita gete chibekire 5000 personal nkonye irole service service yene yagokonya kire kiuma kegendere gukora buya segari na into bono mwanya bantu ebyumo byaito gukora buya ntoga ne ebyo mubero itamanyi ngasi bibe atare buya na nendagira ebimo byaito byeme bikora mubere segasi buya kore ngana buna nyasa bitongete akarubulgeria abantu squeeze abaroire babiri baguchagaira eki bagocha mono bali mu arwarira sobonge mono mochandikyo mchando mono chandeta abantu makinite abantu oko generally high blood pressure esukari arthritis omogongo ina chire common abantu bachandegete ni chiarachi na asima na abande batali kubwata marito pachire gaiga twababwenire na basacha chinguru cyo bogaka cheiranire inse okonyora for example umuntu omogongo osaligete onyo omogongo gosaligete umuntu abwate mechando gosonyura mariogo paka manyinga abwate chi asiri chinyinge okora linguru nchio cyo mubere bono immunity yairanire inse inyura makinite immunity nuga pesi ene regasi kumuka immunity yo mubere obokora libobo buya
chinguru chirane kere kimo ky'omubere gesoe gokora buya abantu besukari oro imandurarete nuga pesi ngokorere gasi eye sukari pressure manyi ngachafugete omogongo ochiramo ofinyire mekie kuira uchumba gokia enkore bwate mechando bona abantu abo bonsi ngushughulika nuga pesi chene rali ge gushughulika mechando y'omubere nde yonsi okay kakinga ninge kumwatwalire chobise chigawe gosoma haiga twachagete 2018 motienyo gatano tarehe 7 nali twachagete nuga pesi twachagete n'abantu 7 lakini kogenderere gachigeka toyeka paka togusaba 168 people per day abande bairana na gocha kobeka mangana asembeo ne libono libaga abantu bagure chimashini babwate chinyomba chiaba bande mbali kotebe bande akagera tukabeka mangana KCFM na togenderete iga na bande tukabeka na getemba babwate chiti berorere buna abantu baendete gokoreki baendete kurala chimashini chite singa bande baire tenga nuga pesi okwenda kwabekwe nyongo ime no nuga pesi no kurala mashini yo gwenjoy una mwara abantu baralire tari bagwenjoy abande bakorara chitoro uno obweni bagenderete na this is a natural healing natural healing yamono madam director abakuru namba yesimi ya obisi aso yorataka gocha se obisi gaiga oso kurwali gwatogochi gukora ande nabo tukorerani kurwase nuga besti nyagitari yamono malaria inje bana bategerere ba minto abotu mwato igure kurukisi FM asembeo konda baine limbi yamono soko bubute agwatugosu kobeke station ya Kisi FM nande mbiyamona sogo toibwa gento ndabasabe emechando ne mengera semibere yaito tiganya saba konye mateki getambokero nigotora samaga cho Towers tirongo ne ria kabere nande mubwana ate komanyanga nuga pesi neye mutubwate bosongo abantu emekora yasoire kungaina abantu lakini tiganya saa to konye nigotora magacho Towers naga twabere no mwako kianda to chikobwata twakonyira abantu abange chinamba chetu chesiminigo chire 07 05 86 00 53 07 05 86 00 53 and nigere 07 84 95 57 17 07 84 95 57 17 echina chichi namba cheito ekeroga netio bokonyi na bogwa kachinamba echi muntu nale tayaronde bwensi kubwate namba iyo chine namba cheito chiobisi na bokonyoro bokonyi burioga neti na imumbu yamona asogocha utubwata na bali bonsi badotegereire biyemono nyasaye tigabakonye muteki getambukiro biamona thank you seseni bwa all right